Nish, Tom. Go mí maigad. Maidin bhfuil stocha? Sheila, rollin, Sheila ceachfuil. Ní sciile léar sochar. Well, this is the soccer that is the horse, Scott. Beit. Na bra chuí bhúr sí green mar sin hain. Well, we have some the hamas. I shouldn't do it me hanya la can, get you worse the tracing. Well, tá sé hartan is le gona dé. We is the you go. Team go this mit you cart to go to Kibby. Ja, well, bím sé róthirseach ar maidin tas nó cócrocht an sin tú. No, ma sé fast. Níl na go fáile gom shapar am hain ar maidin gan tracta hasar tar a héperson. Well, na sausages dáti go mai. Gan trachtar an teach na seo gait, lu a germánach? Isman ja. Okay. Par na shervi sha lehwar ala dúr maidin. Agus a go la plata sha la carar an lehwar ala. Oer a slig ar a laid. Nes ní gnáir a breakfast sin dúsáid me na veggie ispíní sin a hanin sled tá set na cína tá beag ach blasta. Coffee, Tom? No, be me hyperactive. Nas nach bhfuil tú mar sin ar échaí. No, man se. Aníon círóg eile. Ní muid go hóg sin ní smóstar. Agus ar échaí ní muid peachcasúla ní chéile. Cínte, gom me leisceil. Ja, sure, Lugan. I just should opposites attract. Well, yeah, then you need to see us. Scotty? For fluke's sake, Tom, you're my doll. Rinne dinne kind German coffee hour dogus ní tad a fácha. An é mis doceantach? Ó, tá me kinse nach ga. Díl an locht ar éandana. Bernie vin a ganas ar na rudi se, yeah? Well, tá sé eisteach gur úsáid tú an mála dearannach agus nar swinine tú ar éon rud ar liomsa. An is tá orca tóca go agus an pata folah. Tá brona am Nancy, just bhí mar clógach agus rinne mar darma there, okay? Rinne tú German, mar tá lena maidina catse got a cainte a chuid cóirde. Chill out, Nancy. Rachma ag an cashin carry treis lón, magaló. Be sé ro bhálan sin. Ní ag an gur fáibol mhór eis na dad. Ó ní eá. Well, tá mi sé chun rud cinse ana fao seo láireach. Rock me go an shoppa agus jo me an méri an as kush. Ach, bháile bu cheart bríime de bhirt. Má bíon rudaí an sleice mé anar go hon dúta mí an bí. Dach is ára reis na nolog. Céim bhíocht siúr dhéangs har i réam upi. Tá sa cecha pusís vín se tché. Bháile, ní bheith mór anna go bharta mléanan tráise go léon tá marránet. Go háirid mai alla méid a hárna léon seo cait. New York. Ach, dach dúr me héin agus Pedar cún a chuid. Ach, í vín diacham. Hinna má uigas san is mai alla mar chúna agus an gachan anna mé líamhaid. Brenn wam, ní hinna te geistem, smátá sete. Ach, brenn méid i meis le dína. Cuidir go bethe gus chalaút. Bháile cadal a fátí gus go bart agus bagú nachom. Da go sin soch exotic an dhéangs. Hello, Nancy, cecha bhfuiltá? Go donna. Ar a cetáirta lena. Well, dit an chuile rud orms agus na higam cén fá. Ní ecam cén fá nach míon daoine freigrach as a bhfuid botún hain. Ai cet go dtíireach an Nancy tá chuid ésa. Bhfuil coffee ceart a goibh ní leirad agus gráine fágus a gafe. Och, tá me cheap go rúinte steá, right. Spanna tú dí cáil teá me cíte gunúid, Nancy. Peter, ní chut ceanir an na dhéangsteach. Chluisiad ar ballhhaid slíigech. Bua hééis am lóna ar siad. Ní lánach instant. Bhfuil éon chuid den café ceart a goibh sa stór. Ó, tá feit sam nach bhfuil Nancy lena. Be be me gáir dúine bhid anas tá brónarm. Ní bhar óí an instant láháiniad. Ceart go leor. A Míhal, bhí cuaach lob sinú brise tuat. Ní si bhharní na bhí basar, ní tú a gafi chuir be maidin nniubirsat. Tá bránarm. Bhín an deach an obair chus meán. Nachhfuil sama, ach tá me bras hásta gur thugtún waid an síra récham. Tú sé de sin beganín quality time a chaile chéil. Tá mí muidir gobar ó godú. Ja, well, smuoinar sin tú cíim an pub sin cheannach. Ní bheith am síra na chéann sin farbe. Ach, ní bh bháinne tá mar fáda chasteán bísan. Na bhéach muid banisteúir chuir istechans, bheit cha man hé. Banisteir? No, ní bheith muí na beham sa strainseir cinint bheith mún mocha daibre. Téanana bháinach nach muí am sa hart an seás na taigóidir an bísat. As luchttaí á réile sin amachta bobbal se í sára a gúinte na háte bísat. Míhal, níon sin nach caiins. Agus ré chuma. Díle teir go daile se Bobby cheannach le sin sin. Well, Diet te bheith, chuach pártíí. Na taí spáide. Nís tá an market ar internet agus néimiis sásta ghlach lei sin. A bhirní tá an go naibreach a flein seo. Míhal, ní me sásta go rachasteach a barteach le pedragus máire agus sin bhfuil faoi, right? Ach, daibreach se mar le. Brenna, tá nimar chu tunchar go merchna ar héal hána hain. Cead far go baint behamlob. So, bhfuil bailach ben láchalis.
No, Níl. Sin droia sin. Sin droia go bell cinn dín bloidir scéil seo. Well, snach í bhrahan. Tá taig go léir chaú ceartana sin. Is bhirní, tá nuid a daoine háart an seo gortaí go bhhair sin bichsat. Bhfuilm san deisiáil le ghartú a héin is bichsat. Right, well, chuineart, díon de ráhrad. Ach gorta tú mise chomáile taig. Oh, Sinead, hi. Actually, bhí me gur leir le ar fé second. Se? Well, bhí me dír gur rá bhfuil anrónarm fan gcuircha go trína leat. Oh, well, ní gá duitse leis céile go bhálam. Bhfuil tá samach, ní chuidim sé lachtarte. Just what sé? Tharlaíonn na rudí seo. Yeah. So, conna sa bhrean dúnis? Tá? Ach, ban an cuairteach an aspaide go leorastana. Yeah. Ní ra mé riomh mar áthir san aspaide mé héin. Oh, bhfuil tá dearagart mar sin. Well, slán. OK, slán. Má mé an tainna bheith sin? Yeah, bhín thomas sin all right. Yeah, bhí mar stúpa leis nuchas. An da gála bhhaine bhar sa sean sin iluga. Ó, agus ce giste go le sin is. Is a fnáhla sa good. Haniu am bí har má bí good. Tá má céala gom sa san nám, fan is móda dhearach dan gom le Sean Brennan, dar bhín sean gom. Seo a hansanas sa den mesta, all right? See? Mar sé bhí samsa go mag bin an deidirhach a scéal, mar bhí sí bhádrach raicaltí. Tá tú rá bhá má. Nach cha dainil héna bhí fáide rá. Agus mar sé bhide, gal sé néis? Bhil an bhil mí sam. Well, tá samsa ce a hála. Ce a hála? Bhíine mar go fóidir fugusteach sa leabhain annach leis. Ó sé bhide, tá chuid wagan a fér, agus má aon rá ben a háilte steach na blúideanna ró éasca. Í bhíon meas becha bara. Ó, lánaid dúir benaid. Ach cecha bhí talíide sin go ráin siúam. For sé trial offer? Ach níor heas sin test. Cecha bhí tá fiúháin cuioine bhfuil léide go rud. Buidir an tartúiris na bhí léchas san inta sin. Sna chulas agus síl mór, nach míon tada ar an nuintena chuid wagan na firacha sin. Breanhama, níle seit san ámsa, ceirta go réas go Nancy chorbe. Agus ní bhhainn se roin. Mín sí héanam sa ríist ceirta, na thugró si. Ó, beidir é. Ach gálam se go teáide, go mu sex a hús agus a dhéire. Agus seo ná bhfuil sibse. Tháinig mis stechan teile bheith chóna díobse, agus ceirta se go líam sem déanana buile maithe sa binneomh. Oh, no. Cas á cúnta tú san anhúirtein, tí faoine gosa. Má bhchaid bhfuil serig teachtaíon choplas buint. Ránis na bhí ggéar bheith an waslú sa chuir, bíchas a bhfuil neidir skillamsa sa túnéireachta agus dá hain. Bíchad na go ráid le chuirú. Jau, nis leid. Tá út a dí cúna de sé nach a deanta chéile sámá. Ná se réom bé bí pára le aimide, ar sé testal mu job mai bhín bátearán. Mal tá mis go le mai réús. Na d bheith si réití. Seachan is me ha mééis se le an glas mún sin. Bá níú a lean sé mar. sé man is scríteach san na mé chuhinine sa gasú. Caim sé récht a steach le lemon sa ceannacht. Bhéidir sé steach go mar feúpla nóid. A tá te go se go galibhanis, ícem é dhéanúlam héin. Ní bhaim mé bhád Angela. Gur sépa cinn ar féna bhéal. Ní mábal an corigéil se chuinead suas níos mó. Tá na seogi tína cuair bhhail. Go dhéon teúbhar sárin. Tá opair le déala. Na míis, ní me gurí foioi an teolalam héin. Tá choir na haach sa mar. Ní leanseir ná cópáil níos mó. Na habair. Tá cruthirí agus níl peoch eibregénta ag gaiomhann tear seachtainna. Éon óra an dhéanaan sí an rud déana sí praseacht, te? Jesus, Angela bhacht. Agus cid fí haig. Cool as a breeze, siar na chun tadasteach ar san. Ach tá íomneach fí Angela. Níor ghlach sé róháil leis an scéal. Aríam ófosach faoi. Ní rá sé geistir me seo le go haingtarthaí. Bhrálam dom ar ag ra an cabhar le. Scit féidir le tíana? Níl sam, beidir go garach sé dá leabhar le. Well, ceam gur fiú sin a chríála ráid. Well, tá seap go te bamaideach. Mac, mar tá a fiúntaach le ráid, chuní amachchas. Tá sí mar faoi lá le héin, tá taige misteach go gaile.
Well, there's come on déile le sean is agus bhréiles. Slán. Hey, bim letter numad. Hello? Seo dennis sin bar átain. Agus tá angéile cafe le fáin, seo tre go déas na chuig. Is bí a pakate í. Sí héile cafe sin angel mar sé de heile. Tinte brena, dean tú bra áitir. Dhéana mé, míle foiilteró. Tainú sé seo nislíp. Goin. Leis méid úchttar agus freiise hen siad sa tí seo, tá iontas arm nach bhfuil siad a le mór agus rábhar. Ní bheith chéan uachtar amsa charbé. Dairy allergies tá acu. Well, seo dennis sin bear smú san áid, agus táinnig choáin ar chéán. Ó nach teasa sin, bhain said cáróir be me se sitse an Subway Somála. Is a lán daoine hart, is níl einamar chuine a bháin hain. Manam go death rud a bheith anonymous in agus in íist. Cuibe nach tú róignach. I guess níor cheap misisigrisiv chu sophisticated sin, bhfuil tá cellphones ag chuile. Well, inis nímuid chu seanisiún agus i cheappa. Tá na mar cancer fada, agus chamáile sin tá neart fársne agus neart síimdas, sin há is teis fad fao getar se, an náisne agus a síimdas. Sí ach ní dhéann si go do. Ach a bheith mar chonaí meile beg síbnach mar seo. Ní bré. Mar a míle maithad antere. Sláinte? Ní féidir go go gáidir í te súd. Siúlsteach an áit sé ríist. Lengtí! Lengtí! Ja, mission is brin bag brandy agus bechel na hór carc go leor, fan go becet. So, hey, what's all right? Daig! Rai go dyn an rwy'n siara, gymaha mat dyn y stego, eh? Colin bastard, concha! Has hastings in.
Get us breaking out on this to like a just a gate out on, eh? Ni ra chrome cross your force on. Oh, yeah, so it full stop. Where's the call you by that horrible? Ni miss a tough fracker cuz on for high, right? No, just a gurt to do my answer, right? Can I try the ass and guess how you need skelly smacks and you stretching the good tin I'm walking to need so well. قول لي وين ستور تبارك تقول واحد نش قول لي وين فوقي باوخ شو فوق باوخ قول لي نرفيس بارشن ديالته اقصد شكليتك شنو ميا شو بتو صاوت نورش بيصير ني وهيب صابت لا تصت تليفون ما حسنا خون وجه يلو تقلي خرم كوكما بيها قول لي مرجبه نرفيس الداش شكليتك شنو مي بتو صاوت يسبيدل دخل تربلو نورشن تجي تاكل شي كريدت ستور نبي كوين نش كريد وين تور مجاري واغت كبات فيها هاريت باك توري وايد نش Jack, you all right? Oh, yeah, just honig marrow on should have made. You been on into Roa? Thanks. Get me heart. Just druk photo on each year should have made. The couple of years from Gentagam Hain, I could see the Ruxy there a stoker shit. Right. Well, Brana, I'm not going to go away against the skill. Agus abel síle noch den hint elle áil chun goile ceúla. Nancy, tá Jack an goile bhile, be mus an déile le rodín se nach mé? Well, is cosúlach bhfuil rá eile going. Ceir tá mí ceart leis réinchaí? Droch fót dean. Ó, tá sé sin anprofisiún tar fad. Cadé? Cam se goile bhile mar cam dine nó dhéang sa réiteach. All right, well, who told me you back right in church, is Sanu worried of a father, put your right here, pull to go around above. Stop him, to shut off shin ufas gelukt, dan in de trooi am going to the walk. Man, we should not call through aviation. How would you carry an umbrella? How much him to run? Ah, you will have him. The Jeff comes to which you are, that's incredible. Tan mi kind you doch rest, I can't take the niece in Gangel. Come on, I get you, that's not who you about. Hello, lads, kick with him. Hello. Ah, Vince. Well, ní fada bhain do lámór is le cúna dé? No, ní fada is. Tá méid súl go mór leis. Tá nach mé ú chuide marí. Á se man bhfuil an bheas go dúir hinna timp an seohar chu se. Duna se an lá? Á mu se smáilm hain na húcaidí mór sin mí na pobl lu go mú le chéile cap. Chudá se bhfuil. Soch ní deile be? Héimus. Báis smátá sé. Ó, Josef, sa Josef, nach iad Michael agus Bernie. Nach iad bhachtar nach bhs after, se nach iad? Well, pardon me, tá mé máil. Feic me sib. An Vince war. Slán Vince. Ah, mu se, tá mi se go mór rais now. Nú tam bulín was mo sin handa, ha? Ge dira feidir. Sgealt amach is amach é. Tásúlam go fágan tíir os an rún go lua. When you bhean rá oigin, na bhís a beirtíalta. Tá sé cho an rial, ní credim ggóil sé Thorland com. Go creidte. Hey, expression is éasca rénos nefs dat hagad láfad, déile leis. Ní féit som smuoine ver sin fós. An mar dúma hána Denise, beto the euro millionaire. Muim go donna. Well, beto me níos orthéis retail therapy. Ní bhecha sam, céir le déine le €1,000,000 gan trácht la vilú. Well, tá me cín sin nach tug se wadart cuimhir. Nis, all sib go panín tééis, féidir se bescéala gannaite. Go nó mé sa bham. Nicht net een meid thee ólan siad sa tí seo. Na caí le gála muid is an start. Go cheart a bhainnig cinn stargéirí an na héirnig agus an dúla taú sa té. A teabags fadús has an siad an is an seo. Bud is an nervhí mis fá suas. Tílíú sa bhí chacab agus bhfuil saca bhí sé bhád ní bear cheap me se. No, not at all. Chu sé droch stéins in na fiacla. Agus níle nead céine simig mun sin na tíir seo san oral hygiene agus atá agan níos the States. Féchan na scóns, tá marab. Agus ní féidir lam sa ein déri praja sé chorbe. Díana sa cinnte is go mé chuile hórt acab. Rinne me le saine le díir, hí me gur ruta cinnte sáte cíanna, et go gabach na dhéang sin bhfuil sa nach cleach mu táach fáta. Bháir le saine, anú ní tú arthlam. Chur tú cheese sáir. Chuir? Ó, anú nílas ham is féidir leis an bain ar cáis feice.
Fantas go mé ceistena. Tesa an mehasna sin an cheese sásaige. Oh, no! Tá níos cheese hostro. Fen athimach cosú le belún. Níl éon dáteach gur bhí nálaigh seo nálaigh is fearach am riomhan éát. Ís réidim ghuiile siad beg na háart. Go mé scéil bhfuil rud a bellins nach féidir le tuiche. Cú héna mach beg ná mór chumsan is. Rud siimplí ach bheith úr sin é bíd. Ná gur héna mach chorbe gur míle maithe. Cínte. God, imi na hinta go máil san ospidal. Sníhain tú néal cad leis na hall tríile. Agus a chuir ní féidir le taí anna mar a garin na banal tríile. Reis. Bus a go a héanaach tá tá deargart nar méid an na tain seachas san ospidal riamh. Ceart ar fád a Jo, go leiscail second. Goile. Ceidir an séisiú ar Denise. Bhí se a crám mar sin. Seach níon píbain rúg se mar sin or. Marrálet, marach gur peidir an bheit tí mar í cínteige. Bhá wahíige sin na ragu áráid. Thu. Mesta cad fiú náid seo. Well, nimar go gine bit a chunaí hart teir chama. Well, do we get around Dilla? Give doch. Ceir go leor tá Jo húsal seo. Right. Síle, cha bheith bháil bhí ar Jack nniuh cágra se bar téir eisteach réid. Har me deit bí réid. A bhla a fáid chum se lé lua. Ach nach se mór téir cholicinn teachtain se. Har legus mó tréin aró. Bhí me se fianta gur hen táin seo. A har a táin se goin le go dé an me damaiste. Was that? Nach mór troi gúla pop se le díal. €100 dhéag má tá sé ad. Oh, well. Ken do chosir, na for tú the hands, when hands way fed, and you're hooked to it. Vince, bhfuil seola do gona gus ngár manad? Yeah. Bhí tú mé le a hol, don lista se tastal óir le choúgus is féidir. Nach bhfuil sé beaggan ín OTT a bheith chu chora chuig mhaach héin. Dés ag donnacha na sochar hána héin, agus níl sim dá laid ag Nancy sa rud a fad. Ech tána gurtha go hálam. Níl annach go chumú cárta é. Nach bhfuil sé beaggan ín rá ar máta. Níos am ceapan go danach se leis. Is momento é an lá. Ó, Nancy, díra chun duine bhíim. Céir ag evan tosa? An ceartú in chura chuirthaigh donnacha san airman nó an fiú é? Ní bhfuinn se sin lom néad. Brennan óméid, a hála gúilméid i gáil ríd na lista, béidir go cheartún, chura chóirt de cúpla duine do bhaint na háte. Vince, bhí an chura se agin hana agus tá cinna dénta. Ní léon den eile go muinte na háte teach seachas tám agus leis an Greengrass dora. Bhfuil tú siúráilte gur plán cílhar sin. Well, Rina, Hart. Tá sí sa Kirsten, tá sí Jane bh bailile. Right, an féidir an tulas teach aquí. Go on. Ná fánaí bhád, tá go leor le Jane aquí. Cínte, yeah. Hanéis, chlárá mé. Just ará nach choléon den eile go muinte na háte teach le tám. Níl annach go gapan go leor de bhaintear na háte go bhaid siad chora. Well, Vince, céir is féidir le íana chu sin. Ha mi rála am. Ma hagan an vitín bheh sin isteach sa bob sé ríist, be siad an númpar amachchas. Agus maidir leis an blobadú broco sin míhall séic seoge. Agus a chuid maga, agus gan an múna chuid a bhenín héin. Ní an éan an canas feáid ha go déún ha mi se rálet. Am son bear se agus. Ní bhaine éan na híma. Níl maithí bheith cant. Caihimid glaú leis. Ní cha! Sinna dóhfuil se agus ní hiiglaní étha tuid builte. Níl muid builte bhean beidir bhilta sa buirteach níd mise. Tá chuid misli. Ó tá buire anal fontra de arm níos mó. Lew. Na craicáil i teáil níos mófuil. Is linne náte agus ní bhaine éana híine. Thag fumsa.
siad sóc má is sin éad le bheith go manis, an éon nach bhfuil fáilte rih aine ach a chuid cóide ard nós go héin. Ní mar Tá cónaí irí sa phobal seo le na blianta, a neir túlum nach bhfuil irid is cara bháin na cean seo.